tikumva kulira kwa anthu amene akuno kusasire kuti athamangitsidwa ku malo awo, kumalo kumene akhala kuchokera 1940 something 1930 chakuti makolo awo ena amwalira konkuno kuliso manda kumeneko. Tinaganiza zopempha chithandizo kuchokera kwa Malawi akufuna kwabwino, ndipo tinene pano kunena kuti tithokoze kwambiri Malawi amene akukhala ku America mosogozedwa ndi JB amene atipasa chithandizo chimene tagulira ufa okwanira 18 million komanso thandizo loyendera ifeyo ngati Malawi First amene latipangisa kuti tifike malo ano. Andi chithandizo chimene chichi sichikupita pa anthu akukasasire okha, komanso chikupita ku Likoma kumene ndi deraso limene anthu ambiri sapita kukapereka chithandizo. Ndi zomvetsa chisoni kuti anthu ena aitenga nkhani imene ikuyilowesa mondale ndipo talephera kupita ku Likoma chifukwa cha nkhani za ndale. Adisi akumeneko titawayimbira amaoneka kuti sanali willing, sanali wokonzeka kuti anthu akathandizidwe. Komabe ife sitinatope, tabwera kuno tikachoka kuno tikupitanso ku Kafukule, ku Rumphi, isiti Mzimba Kafukule, tikachoka kumeneko tipita ku Msanje, tipita ku Zomba, tipita ku Chikwawa, tipita ku Blantyre. Ndi chimodzimodzi kumanga bala kumapata akalibe potupa mafinya asana choke. Ndikuziwa kunena kuti mmapanga mantha enanu kuopa kuchosedwa ntchito kumatola nkhani ali ngati soja samabwerera mbuyo. Kwa inu mwazionera nokha kunoko mmene tayendera kuno atola nkhani ili kuno ndiyolirisa, nkhani ili kuno ndiyomvetsa chisoni. Ife Malawi First ndife gulu lomenyera maufulu, sitilola kumamuona wina achi akuzuza nzache ngati ziko lindira amache kapena ziko lindira chero. Asogoleri opusa amazuza anthu awo, asogoleri ochenjera amanyadira anthu awo makamaka akamayandikira kuti chifukwa ali apawa ni mavoti anthu andali ali apawa. Kodi akamadya nyama zawo ife timakhalako? Akamayenda magali moto awo opuma ife timakhalako? Ife kuno sitinabwerereza ndale kuno tabwera kuza kuona ninu chifukwa kuno ku Malawi kulibe Ntumbuka, kulibe Mulomwe, kulibe Nkhonde, kulibe Nsenya, konse ndi ya Malawi. Ngati tione umumu mutiyang'anemo muli mitundu ngati ayawo, ngati yangoni, koma tonse amene ndife andani kodi Amalawi. Malawi moto. Kuno kukasasire ndi umboni onena kuti Malawi uno ukapolo uli mobe. Chifukwa akanakhala kuti andalewo Bani nditu bani tieni nditu mbele Ambira kulira mwina ena akoza kuziona hizo ngati zosewera koma ndikukuzidwa mmutima. Kumene zikuchitika kuno kukasasire ndizombesa chisoni. Ndipo sizinayenere kuti anthu amene ali ya Malawi asiyachitira so Malawi anzawo. Ukapolo ulipo waukulu. Chifukwa kunakhala kuti ukapolo kuno ku Malawi unatha, inu muli kumalo kwanu konkuja paka na lero. Fuso nkumafusa nkumati kodi mmene mukukhaliramu akanakhala wa Livingstone Yasino of the CCAP akanakhala ngati ya Bishop Ntumbuka sanabwere, inu muli kuti lero. Timuthokoze MP wadera lino kuti anapeza mpata oza kuonani.
akanakhala naye ngati antongwetongwe nawo akanema ngomvera m'mawayiresi kuno satani osabwera. Anthu awa andale amakufunani inuyo nthawi ya mavoti, koma mukakhala pa mavuto samabwera kumaza kuonani. Tonje ndimuthokoze uyuyu Kanyashoyi ngati wabwera kuno muziwe kuti muli ndi m'bale wanu. Chifukwa m'bale weniweni amaziwika nthawi ya mavuto ndi pa mtendere pomwe. Tonje mukatithokozere a MP chifukwa ndamva kuti kunoko anabwera. Akati asabwere kuno pachene mkundiziwa ndikanasendaso pompanopo. Nangani mwanena kubali. Nanga MP si ameneyo. Kufuna kuti mufuna mukaponyesi mumponyera swemwe. Nangani mukamponyere nkhwiriwi na achesa na kwere kuno. Inu mungalole zimenezo. Toncho ndifuna ndisimikize izi. Kunena kuti kubwera kwathu kwa kuno tinabwerera zinthu ziwiri. Choyambirira tizakuoneni inuyo abale athu. Chachiwiri tizakupaseni katundu amene mwina pano palibepo. Chifukwa pano taona azigogo, taona ana ang'ono, taona azimayi amene mukukhala mu moyo okhala ngati ndinu agalu kapena nkhumba koma muli amala. Enawa ndikuatha kwaona ngati azigogo wanga awawa anabadwa zaka zambirimbiri koma ndithu chakwera zoona ukathamangisa anthu kumalo wawo. Soka likamabwera umayamba kukuotcha ninkuti. Ndikupempheni abale yanga mukondane pano pa kampu. Pasapezeke ena ooneka ngati ainyache ya kampu kuposa anzawo. Pasapezeke pano